Pamiarsa, nampenin budidaya mujair ring Danu Batur katureksain mawasana kaon ring wewidangan Danu Batur, punika mawinan PLT Kepala Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Bangli, I Wayan Sarma maosang, sampun ngamargiang makudang pisela akademis kasarengin perguruan tinggi. I Wayan Sarma, PLT Kadis Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Kabupaten Bangli maosang, sang sane ngamargiang budidaya ulam mujair ring Danau Batur kakantenang pinaka silih tunggil pamidabdab cemernyane pakantenan Danu Batur. Duaning punika, Dinas Pertanian Ketahanan Pangan Kabupaten Bangli sampun ngamargiang makudang pisela akademis kasarengin perguruan tinggi sane ngasilang jimbar Danau Batur kantos 1.300 punika, siki persennyane sida kaanggen pinaka genah budidaya ulam. Rauh mangkin, panglimbakan budidaya irika nganggen KJA kirangan 1 persen. Daweg warsa sane lintang kawentenan keramba sampun karemba kasarengin makudang kelompok, raris ring warsane mangkin kauji coba antuk nganggen demplot utawi keramba sane ramah lingkungan. Ring kawentenan punika kaaptiang palemahan ring wewidangan Danu Batur nenten sida keni cemer, taler sida ngamanggihin panincap ekonomi saking pamargi budidaya mujair. Tetap komitmen kita adalah di satu sisi lingkungan terjaga, di sisi lain bagaimana, apa namanya, manfaat ekonomi bisa kita dapatkan. Nah, oleh karena itu upaya-upaya yang kita lakukan di antara lain adalah dengan satu, menata KJA. Menata KJA, KJA itu agar benar-benar dari segi estetika tidak menyalahi, tidak kelihatan semrawut, sehingga masih tetap sedap dipandang mata, yang tetap tidak mengurangi keasrian pemandangan Danau Batur ini. Kemudian yang kedua, mulai tahun ini kita sudah mencoba mendemonstrasikan dengan menggunakan KJA ramah lingkungan. Kalau saja ini benar bisa mengurangi pencemaran, nanti akan tidak ada masalah dengan pembudidayaan dengan menggunakan KJA dan I Wayan Sarma ngawewehin ring warsa 2018 Danu Batur sida ngasilang mujair kantos 5.181,4 ton. Yening pangarga ulam 28 akilogram, pastika sampun sida ngamanggihin 140 miliar. Punika majanten asil budidaya mujair dahat ageng. Saputra Bali.